Tiprasarokni kwpal tei hamlangliya, yakung kusok mwnamjak. Nogo kwlaiwi ma tongkha Joyo Devi Jamatia, kami Barai Kwpla. Tiprasarokno mwthangna bagwi Bubagrani dagimung bai door to door camping khai tongphruo mokolo kwlaikha Joyo Devi Jamatia. Kha kaham, khairokma gwnang, nugwi tongmaliya Bubagrani sengkrakrok. Je mansak Joya Devi Jamatiano chubaui kabukha Tipra Motha. Nainaidi mangpili. Operation rok nakhe to chini omo bo naima o. Khereng bara stak Khereng bara. Bukarok bo tongo. Naini hai wng tongo. Kisa kisa ma phano dormo kha. Puila kasa dosa. Kasa sayo. Kisa oro. Khoknani sasi. Te khoknani si. Koi din kakha? Koi din kakha? Mas kala kakha. Mas kaisa o? Ek mas wngkha. Ek mas ni jora o mane kuno doctor o twi thangkha waisa phano? Doctor o, Udaipur o, sugar doctor bo thangkha. Khe o Agartala private khe. Duai ni thang naijak kha. Agartala thang lekha rok Udaipur bo naijak kha doctor. Bumung le tamo nini bumung? Ma, borti tongdi hwno, kha ang bo borti tong hwkya. Mung le tamo bai nini? Mung? Joy Devi Jamatia. Hwnkhe state government ni kuno help to naikha ba kuno tiro mankha? Rajya sarkar ni kuno? Sobo saya kho, buibo nukya kho bo. Haiya, haiya, haiya. Omo haiya chwng ma chubalainai hai se. Omo hai ni bagwi no chwng joto tabuk Tiprasa baksa manlainai, kaha haiya ma tonglainai ble. Ang kisa help manwi nini bwkha bom hai ma tongkha, tei thinango tamo tei help naikho. Bubagra nwng tamo sana muchung? Ole amo rokha bai. Sahajyo. Bubagra se. Bubagra no hode hamja hamja ya. Hamjak bo nani hamjak ya thanai ba. Acha, acha. Oke.